Ego. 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 Tugire Kristo. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Mfise akanyamuneza ko kubana namwe kuri uyu munsi udasanzwe mu ishengero rya Adventiste, umunsi w'indwi. Igihe naherukaga iwanyu, murazi ibyo nigishije: kumenya ico waremewe. Kubera iki none yakuremye uri umuntu afise ubwenge? Kandi umuntu, murabe neza, yaremwe ku munsi wa gatandatu. Imana yari yahejeje gushyiraho ibikenewe byose bizotunga umuntu. Mugabo nama ndabibabwira, yashyizeho ibyo wowe uzohingura kugira bigutunge. Nicyo gituma yakuremye uri umuntu ufise ubwenge, kugira ngo ubandanye irema. Imana yavuze iti: "Tureme umuntu, tumwishushanye ko ase natwe, hanyuma duce tumuha uburongozi, duce tumuha ububwiriza, abwiriza isi." Kivugo mufise ngo twese hamwe, ngo mu gikorwa. Shimikira muri Bibiliya, mwitwararike igikorwa. Igikorwa, Imana yaramaze kuvuga iti: "Uzofungura ubanje kubira icuya." Nico gituma ari ingwano. Uzobanza ukore uruhe kugira ufungure. Ndashimira mwebwe iri shengero rya Adventiste y'umunsi w'indwi, kandi ndabakeze kuko mwaramaze kubimenya, mwaramaze kubimenya. Muribuka igihe twavuga tuti: "Duhaguruke twese, umunwa wose uronka icyo ufungura"? Twasanze Abarundi bari bakigenda barakwega ibirenge. Twavuze tuti: "Kura ibirenge hasi, mutambuke gisoda, murabe yuko inzara idacihera." Mwebwe rero Adventiste y'umunsi w'indwi, ni mwebwe bigiye ko basaga n'umusivili ashobora gukura ikirenge hasi agatambuka. Ako n'akarorero keza, kugenda uraba imbere utitwararika ibiri hasi. Dutegerezwa rero kurondera ibidutunga, ibyo dufungura. None ko Imana yavuze ngo urime, ikindi uca ukurikiza ni igiki? Iryo tegeko rarikurikiye ryo kurima. Urimisha iki? Iyo uvuze uti ryaje kurima, uca urondera: ndimisha iki? Si isuka? Aha. None isuka ivahe? Mu butare. Imana ntiyaduhaye ubutare? Ariko tuburaba ukunyene n'amaso aho kubucura ngo dukuremwo amasuka. Tangura rero ubu muje mu bundi bwenge bwo kumenya guhingura iryo tunga kama Imana yaturemeye, kugira ngo ibirivamwo vyose bidutunge. Kumenya guhingura. Ndashimiye cyane ishengero rya Adventiste kuko ririmwo muri uwo mugambi wo kwigisha kugira turonke ubuhinga bwo guhingura. Umuntu yiga adashobora guhingura ntaba yize. Imana yaturemye n'imwe, nico gituma ari ukwama duharanira ubumwe. Ndanezerewe ko uno munsi mu kwija imyaka 100 mwasubiye mu bumwe. Birahimbaye. Kubona uno munsi ishengero Adventiste ryo ku munsi w'indwi mwese muri mu bumwe. Umwe arakeneye ingabirano y'uwundi, uwundi arakeneye ingabirano y'uwundi. Dushire hamwe izo ngabirano twese dufise. Abafise ingabirano yo kwigisha ijambo ry'Imana baritwigishe kugira ngo dutahure ico twaremewe n'ico dutegerezwa gukora. Mu gico mwomenya, uri kinebwe ntacyo uvamwo, kuko Imana yaraguhaye ubutumwa, yakuremye ngo ubandanye irema, uhingura. Raba ingabirano Imana yaguhaye kugira ngo uyikoreshe, ushobore gukora ibyo yaguhereye iyo ngabirano. Ndanezerewe cyane ko mukora mukurikije ijambo ry'Imana, kwitaho amagara y'abantu. Na Yezu yari afise ikigongwe, akavura abantu bagakira. None namwe muriko muritwarika amagara y'abantu. Imyaka 100 muyihejeje mufise ico mwirata, muti turamaze kuvura. Muri mwebwe harimwo abaganga. Ni vyiza cyane kwitwararika. Mwitwararike kandi yuko igihugu iki, gihugu c'Imana, umwe wese agifise k'uruhara. Twese rero tuvyumve yuko iyo dukoze, tugakorera hamwe, twese dusenyera ku mugozi umwe, igihugu kigaheza kigatera imbere. Ndangize ndabakeza kuri imyaka 100 iri shengero rya Adventiste y'umunsi w'indwi rimaze ngaha mu gihugu cacu. Ndabaravye, ndabona ko mwubatse mu mitima kandi mwubatse no ku mubiri. Mu myaka 100 ndabaravye, murimwo ivyamwa. None rero murazi ico twita inararibonye. Inararibonye niyo iguma ibona n'ibikurikira. Ko mwamaze guca mu mitego y'akahise, ubu murazi ingene mutegura imitego. Harageze ko mukora kugira ngo mu yindi myaka 100 iza muze mube mwaramaze guhindura iri shengero ari ishengero ry'abamarayika, abantu banezerewe, batunze, bamerewe neza. None rero dusaba Imana mushobora byose iguma ihezagira ishengero kugira ngo tuze dushike ku munsi w'imperuka koko turi abana b'Imana, twese tugira turigina tugiye imbere y'Imana. None rero Imana mushobora byose mwese ibahezagire. Murakoze. Ego.